Molweni, igama lam ndinguAkhona Gqobhoka, ndiyathunga kuQumbu opposite uBoxer Plaza kwiyadi yakwaNtintili kulaa ndawo yayinombilasi kuqala. Ukufunda kwam ndifundele apha kuQumbu kwindawo eyayifundisa ukuthunga, ifundisa unyaka. Ukuthunga ndikufundiswe ngudabisi wam kuqala, nguye umntu owandixelela ngento yokuthunga, but ke yayingekho kum mna. Nguye oweza nale idea yokuthunga kuba yena wayeseyihlele ethunga kwakuqala, then ke ndathatha apho ke nam. Eyona nto ingamandla kakhulu yindawo le esikuyo esitheleyo, indawo esikuyo isemva kakhulu. So kuza abantu abakwaziyo, abanye abantu abakwazi, awubonakali. So uyothi uze ufumane abantu, ufumane ngomntu okwaziyo. Umntu orhalela uthunga angaqalisa. Ukuthunga akunayo imali. Ewe ke ibhizinesi iyafana nenye, ayivele ithi qala ibe ihambela phezulu ngohlobo ofuna ngalo. Mhlawumbi ungangena wena uzixelele uba ingase ngenyanga wenza i-10,000, but angeke yenzeke loo nto usaqala. Uzawuqale waziwe ngabantu, ihambe kancinci, then iye inyuka ke kanjalo. And ke ibhizinesi ingulala vuka. Ngamanye amaxesha uyayenza imali, ngamanye amaxesha kungafani. Ndizibona ndinendawo yam yokusebenzela, ndinabantu bam abandisebenzelayo, endisebenza nabo. Umntu ofunayo ke nokuthunga angakwazi uza kum, ndiyakwazi nomfundisa, but ke ngaphandle kwesatifikeyiti, but uzobe ekwazi uthunga. Qinisekile ke ngaleyo into. Ndisebenza Monday to Friday, u-9 ukuyoma ngo-4 nango-5 xa kubhizi. Abantu abangandifumana kule namba 072 8583 290. UngandiWhatsAppa nondiWhatsAppa 078 6632 963.